Apo ti inaldaw, a panagdaydayaw, ken panagyamyaman ko ken ka. Agnanayon nga ipangatok dagiti imak ken ka, Apo Jesus. Amen and amen. Sa kaanan ket ibagat amay karika pasnikot mataken kalaengken ipangatok dagiti himaken ka Apo ay ayaten ka ken kasapulan ka ipigsak ti met ko ken agkanta ikanta kinadayagam mo dayag ti ari ken Apo sa kaanan ket ibagak amay karika ipasnikot mataken kalaengken ipangatok dagiti himaken ka Apo ay ayaten ka ken kasapulan ipigsak ti met ko ken agkanta ikanta kinadayag mo dayag ti ari ken ipangatok dagiti himaken ka Apo ay ayaten ka ken kasapulan ka ipigsak ti met ko ken agkanta ikanta kinadayag mo dayag ti ari ken